Буряад-Монгол АССР-эй Хяагтын аймаг, Үлзытын һомон, Борисов Владимир Бураевичта. Сайн байна, хүндэтэ минии аба. Танай бэшэг абааб. Тэрэнэй түлөө танда үнэн зүрхэнһөө баярые хүргэнэб. Ажабайдалдатнай, ажалдатнай һайниие хүсэнэб. Би анханайхяараал байнаб, бэемни элүүр мэндэ. Саг үргэлжэ, илангаяа танһаа бэшэгүүдые абанаб. Та хэнһээшье ехээр намда анхаралаа хандуулнат даа. Энээнииетнай яажа харюулхабиб, мэдэнэгүйб. Эгэшэһээ бэшэгүүд үсөө ерэдэг. Хүндэтэ абамни, танай хаяг лэ намайе ехэтэ гайхуулна. Хаана байнабта гэжэ дэлгэрэнгыгээр бэшыт даа. Мүнөө газар гэр соо һуунаб. Тиигээд танда энэ бэшэг бэшэнэб. Харин газаа гоё гээшэнь, одоол сэдьхэлээ ханамаар. Теэд энэ бүгэдэ снарядуудай тэһэрэлгэ гутаанал даа. Би энээндэ дадашооб. Тиигээд аюултай газарта байнаб гэжэ һанахаяашье болишооб. Даб дээрээ дайшалхы даабари дүүргэхэеэ ошоногүйбди. Гэбэшье һүниндөө дайсанда 150, 200 метр дүтэ ошожо, хамгаалгын барилгануудые хэнэбди. Хүндэтэ аба, та намһаа фото зураг эринэ гүт? Би дүрэ-зураг абхуулбал, заабол танда эльгээхэб даа. Мүнөө дээрэ намда ямаршье фото зураг үгы. Угайтахадаа танайгаашье дүрэ-зураг үгы болгожорхёоб. Дүрэ-зурагаа эльгээбэлни, та намайе танихагүйдөө болохот даа. Юундэб гэхэдэ, хүнүүд намайе 20 наһатай бэшэ, 26, 28 наһатай гэжэ һанахаар гэлсэнэ. Би өөрөө тиигэжэ ойлгоношьегүйб, магад, үнэхөөрөөшье тиимэ. Танда фото зураг бии һаань, намда эльгээгээрэгты. Дуратай хүндэйнгээ дүрэ харахадаа, сэдьхэлдэ зохид ха юм. Иигээд лэ дүүргэхэмни. Амиды мэндэб, танай хүбүүн Асту. 1943 оной апрелиин 19. Бэшэг ходо бэшэжэ байгты, шэнэ хаягаарни. 286 65 П, полевой почта. Ямаршье сэгнэлтэ, зурлаа, хашалта эндэ хэрэггүй. Үдэр һүнигүй харюу хүлеэхэб.